Sakit apa Pak RT? Di Bogor. Itu bisa mati begitu sakitnya sakit apa dia? Lah nirin yang barusan kemari. Lu bawain KTP-nya tuh kalau nggak percaya. Gua nanya sakit apa nirin? Jadi ini KTP dari Bogor. Ini yang nganterin KTP-nya si Nirin kemari. Yang nganterin KTP-nya itu. Mana? KTP Pak Amir yang nganterin si Nirin kemari. Ini itu foto. Lu kira gua nggak bisa lari? Ah, iya benar Indah. Nah, lu pengen tahu sekarang lu. Lu kira gua harus lari? Sekarang giliran gua ya. Model lu lagi, mau lari kemana lu? Model lu lagi, duitnya kagak. Tamsil duitnya banyak, lari ketangkep. Ya, kemana? Jangan pun di sini, duduk ke luar negeri, masih ketangkep lo. Tuh, mati harusnya jalan lo, Tamsil. Lu, gue pengen jalan. Yo, lu gilirannya lu. Giliran gua. Hebat juga lu. Buset, dah delingkung sama polisi. Sama polisi. Sama itu. Lah, ngomong apa sih sendiri-sendiri, Pak RT? Apa? Ngomong apa sendiri-sendiri? Catur. Buset, kuda gua nggak bisa makan. Kuda nggak bisa makan? Kudanya sakit. Kagak diaritin ke... Pak RT, saya cari-cariin Bapak. Ada di sini. Apa? Ini. Bapak RT saya cariin ada di sini. Catur. Bapak, iya ini mah catur Pak RT, saya cariin adanya di sini. Lu tumbenan ini? Iya tumben yang nyariin Pak RT. Mali tahu Mali kemana? Iya, saya cariin Pak RT sama Mali nggak ada. Ini Pak Amir KTP-nya mati. Jadi dibilangin sama Bapak RT. Orang yang mau ke Bogor. Ya, emang salah-salah buatannya tangkep mati. Ya iya, yang mati mah apa nih? Ini mah KTP. Pokoknya mau mati, mau hidup, pokoknya tetap, pokoknya tangkep dapat hadiah lo kalau bisa nangkep lo. Masa main catur dapat hadiah, paling hadiahnya piala. Lu ngomongin siapa sih? Ngomongin Pak Amir. Gua kira Tamsil. Lu apa? Pak Amir KTP-nya mati. Orangnya mau ke Bogor, dia nggak kesempatan mau kemari. Pak Amir? Iya. Pak Amir mati. Iya itu KTP-nya mati. Innalillahi. Wah. Matinya di mana, Rin? Lah iya di mana lah itu orangnya pergi ke Bogor. Apa di Bogor? Di Bogor. Sakit lah kemarin habis ngobrol pisan sama gua. Ngobrol? Kemarin ngobrol sama gua. Lah bisa jadi ngobrol soalnya Pak RT antara Bapak Pak Amir memang akrab bapan. Pantesan ngomongnya udah kelihatannya udah ini. Udah apa? Ngomongnya udah yang bukan-bukan. Emang Pak Amir memang doyan ngomong sebab orangnya suka humor orangnya. Ngomong mau gua Rin tertawa-tertawa apa segala rupa itu kemarin itu. Lah orang tawa emang kan Pak Amir nggak sakit gigi lah boleh. Ini ngomong-ngomong saya mau ke pasar. Saya mau ke pasar disuruh belanja sayuran. Lu mau kemana? Mau ke pasar. Belanja sayuran. Mau ke Bogor? Ke pasar. Lu mau ke pasar? Mau ke pasar, belanja. Belanja? Iya, belanja sayuran. Benerin, siapa nanti banyak tamu-tamu, banyak apa. Nanti lain-lain daripada itu nanti gue yang ngurusin dah. Gue urusin. Lah emang itu mah emang kewajiban Bapak, mesti Bapak urus. Iya dah, emang kewajiban gua. Iya, udah ya, seperti dia. Iya. Ya, tenang-tenang aja dah. Iya, nggak tenang apa sih? Udah Pak RT. Saudara-saudaranya bilang-bilangin, Rin. Yo. Ya, Pak Amir. Tuh, orang umur, jodoh, rezeki tuh namanya rahasia Allah. Ini salah jalan lo. Makan tuh pion. Makan gak bakal lolodan. Sama jalan kayu. Ayo makan pion. Enggak ah, udah bisa makan. Tuh, kata apa itu? Ya, lihat. Jadi gua pantesan gua main gua rasanya angan-angan gua gitu nggak enak gitu perasaan gua. Terus ada apa? Kemarin gua ngimpi tidur. Udah ngimpi soalnya gigi gua copot. Ah, ini jangan gigi dong, kau singgung gua nih ya. Ngelain aja ngimpi, ngapain kayak gitu? Tuh, kalau katanya kalau orang tua bilang kalau gigi copot ada, dia kata kalau kagak keluarga, warga. Ini warga kita ada yang meninggal. Siapa? Mati. Siapa? Pak Amir tuh KTP-nya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak Amir ngapa jadi pendek amat umurnya ya? Aduh. Sakit apa, Pak RT? Di Bogor. Itu bisa mati begitu sakitnya sakit apa dia? Lah nirin yang barusan kemari. Lu bawain KTP-nya tuh kalau nggak percaya. Gua nanya sakit apa nih, Rin? Jadi ini KTP dari Bogor. Ini yang nganterin KTP-nya si Nirin kemari. Yang nganterin KTP-nya itu. Mana? KTP Pak Amir yang nganterin si Nirin kemari. Ini itu fotonya, Pan. Iya ini mah. Beda ah. Fotonya itu foto Pak Amir. Matinya di mana katanya? Yang datang kemari Nirin. Iya itu mah tadi. Nirin dia kata, Pak RT, nih jangan kaget, dia kata gitu. Saya datang kemari mau ngasih tahu Pak RT bahwa Pak Amir mati. Matinya di Bogor. Oh, gua nanya tadi matinya di mana nih, Rin yang bawain. Jadi di rumah sakit Bogor. Lu mendingan jangan nangis, nggak pantas, Li. Bener lah. Nggak pantas nangisan lo. Urusan nangis sama mau jelek mau miskin mah sama aja, air mata juga yang keluar. Urusan nangis pakai nggak pantas. Ini bagaimana tindakan kita sekarang, Pak RT? Hah? Sekarang tindakan kita bagaimana? Ini Pak Amir seakan-akan udah percaya penuh Pak RT. Nah, coba kita bagaimana sekarang nih? Ini mengenai soal Pak Amir nggak usah kita yang ngambil ke Bogor. Nanti dari sana, dari rumah sakit, nanti dibawa sama ambulan dari Bogor. Ya, urusan Pak Amirnya barangkali emang benar dibawa ambulan. Tapi kita harus, mau kagak mau harus bilangin warga, Pak RT. Jadi Nirin gue udah ngasih tahu, dia bilang gitu di Bogor, di rumah sakit, dirawat, nanti dibawa kemari. Iya, saya mah nggak ngomongin itu. Yang saya tanya ini masalah warga yang ngabarin siapa kudunya warga. Sekarang begini nih. Mengenai sekarang lu nyarinya ya, biar katanya tenda, ya. Tenda, Kursi. mintanya, tendanya di mana mintanya? Tenda. Tenda, kursi. Kursinya sama siapa? Lah, bagaimana sih nanti itu, Mak? Lah biar ustad, bener ada ustad nih ngajiin. Masa kursi bawa-bawa ustad? Ustad. Diajak ngomong bikin parah aja tuh kuping. Ini soal kursi mah biarin. Ini gue mau ngomong apa tuh, gue lupa dah jadi dah. Ini soal mayat nanti yang bawa si Nirin apa dari Bogor, apa nanti ambulans sendiri? Yang tanggung jawab siapa? Itu gampang urusan makan-makan mah. Untuk memang kita lagi senang-senang. Lah, ini kebetulan bukan juga soal lu. kematian. Nih ya, dari sono nanti dari rumah sakit ambulan yang bawa kemari. Iya iya. Nah, Ini rumah Pak kan Amir. ini rumah sakit, ambulan yang bawa kemari. Yang nerima di rumah Pak Amir siapa? Nirin kan kagak ada. Lah tenda. Lah lo kan main di nerima tenda. Tenda ngomongnya begini, udah gua gampang lu. Jadi enak aja ngomong sama lu dah. Tenda sama bangku. Itu mah buat tamu. Yang nerima mayit siapa? Yang nerima mayit. Nih, mayit dari Bogor. Drrrr. Wah. Nyampe rumah Pak Amir, yang nerima siapa itu? Mayitnya, mayit Amir. Yang nerima putus jantung gua dah. Ambulan nanti kan sampai, nanti Bodo amat. masing-masing nanti kita nerima di situ. Iya, kan saya juga nanyanya Nerima. itu, yang nerima siapa gitu Nanti maksudnya. kita bilangin kita berangkat nih berdua nih, warga, Pak Lurah. Kalau Pak Lurah lagi ini penataran. Lah, Pak Lurah mah kagak bisa. Pak Lurah lagi penataran dia. Iya, kan gua tuh juga kagak bisa, Pak Lurah mah penataran dia mah. Gua rasa nggak bisa Lurah. Gua rasa kalau lagi penataran kan di Bandung. Gua sebetulnya ngomong sama lu udah puyeng berapa heran udah gua. Ya, ini nanti Ustadz apa semua kita kasih tahu. Mayitnya nerima Pak RT nanti di rumah Pak Amir kalau mayit sampai ke Di situ. Bandung dia mah. Lah mungkin jauh aja ya. Nggak bisa pulang rasanya apa nih seminggu. Nih rasanya mayit udah sampai kita belum juga berangkat dari sini nih. Nih ya kita kasih tahu nih semua warga-warga namanya di KRT-an kita, Iya, di ya Kampung nggak? Bengek itu. Pokoknya si desa kita dah kita kasih tahu. Pokoknya umumnya masyarakat setempat. Kita bilangin, misalnya ada orang jauh mau datang, ya silakan. Lah, mending makan putih. Tuh, Tuh. pindah lagi ngomongnya begini. Kita sediain dah. Nah, oke. Sekarang masalah kain putih ini yang beli siapa? Duitnya dari mana? Apanya? Beli kain putih. Kan kalau dibeli kain putih. Lah minum. Lah kain putih bagaimana minumnya? Lu kira-kira lah. Masa iya nggak tamu nggak kan dapat minum-minum macan? Soal minum mah gampang. Kain putih kita beli. Ya enggak? Bagaimana caranya? Si Mamat kita suruh. Ya, nah, maksud gua begitu. Oh ya. Yuk kita ke warga yuk. Ayo dah. Sian juga ya umur tuh. Ya, yang namanya umur.